¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos sean a mi canal, ya saben, JR Tutoriales PC. En esta ocasión les traigo algo diferente, algo nuevo. Les dejaré unos efectos de sonido para aquellos que quieran ser youtuber o quieran ocuparlos para editar un video nada más o solamente eso. Pues les dejo estos efectos. Espero y les guste. Se los dejo en la parte de la descripción para que lo descarguen. Y también les dejo el nombre por si los quieren buscar. ¿Sale? Cuídense, que Dios les bendiga. Nos vemos la próxima. Yeah. Oh my god! Surprise, motherfucker.